Apa yang bakal atur apa? Iki. Iya, iya, senjata nang pangkaman luwung. Ini mencuang bisa, ini mencuang bisa dulu di sini. Babu titiang pas ke jaba. Wénten anak istri titiang. Ada nak loncat, eh? Duh, titiang ke Cokor Déwa, napi niki? Éwah nih kalau yang ini bunyi. Niki ada anak lu. Eh, bau wénten anak bajang. Belahan kami jengkel. Apa dijén dalam bangun ada nggih. Apa wénten, dan kamar niki. Kena lho. Sakit lo ngabang makan ini dia. Ini jadi itu ada mau minta satu. Apa? Iya, kan? Iya. Aku ke saja bukan rumah ini. Sapunapi kasemayan beliné dong kene, dong titiang wénten iriki ring jagat. Beli maosang ring titiang, titiang tresna rabi ring. Wantah titiang anak istri sané tresnain. Sakéwala. Durung kadi rasa titiang beli sampun sapuniki mangda dikayun. Beli, punika wastran beli. Ring dija anak beli. Sira beli. Saking napi oleh dia. Yén biasané déwa, yén beli tetap. Sapunapi titiang, Bapak Presiden, titiang tengah manis. Ini niki lawas. Sapuniki keranti manah titiang. Punika wasran diri ngantos anak istri sané, anak istri jegég kota Manado. Ring dija beli polih sanak sareng anak istri punika. Sampunang raosan kocak-kocak. Sira sané matur kan sapunika. Sané wau kan sira pengkiosan. Parekan beliné sané salah. Hei, oh. Raga di musuh mau kuala ring ati kau wani. Di ngelah bungut, melanci lalu bungut. Gak waktu, nahan bungut Cina. Apa lagi tu? Nanti ke? Jadi, jadi. Ilmu permata ci. Apa masalahnya? Kura-kura dalam perahu, kura-kura kecil tahu. Dia bangun putra, awal dia bangun istri. Apa ni? No, pasti, no. Iya, tadi ini jajan. Nanti mainan. Main kan, Mam? Ini jajan. Ini main. Main apa aja, Wayu, nanti. Semen, semen. Ini baru sih. Ini kan pada nih, ini pada. Gumanti majalan mati. Tiwas. Da nyén makelo Ida Déwa ngoyong. Beli jani mati bin salah seneng nabi, Ida Déwa ngalih mitra. Padahal dia, urus. Pakaian mati aja, aja. Agung, mangkin titiang matur. Niki napi wastane kamar puniki, dan suwen Palungguh Cokor Dewa. Magenah irika ring Medok. Riantukan puniki jati, titiang rasa dados palantaran. Londre titiang. Ungsah titiang nyemak, teka tukang londre matur ring puri titiang lawan Palungguh Cokor Dewa. Dah. Palungguh tingali. Oh, wajar betul. Dalamnya lautan dapat diukur, tetapi dalamnya hati tidak bisa diukur. Dalamnya lautan bisa diukur, dalamnya hati tidak bisa diukur. Itu masih kenyang aja sih. Semua isi hatimu sudah aku tahu. Tetapi isi HP-mu yang aku tak tahu. Inggih Ratu Déwa Agung, duaning sampun jangkep laki-laki puniki rauh ngiring-ngiringaken, yan dados tunas titiang, bédang sampun titiang pertama, putra duéné, umpeng kayun. Yén lakar lunga ka cuca. Apa buin né jani duasané koné jeneng. Kéto. Pamekas Ratu Déwa Agung Istri. Manut kadi baos Nak Lingsir, titiang sampun polih nangkil ring Ida Hyang Maha Yati. Nginingang pamangkin Cokor Déwa jaga lunga. Duaning rahina mangkin Ida Ibu madaging kala naum, madaging titi pekak, kala caplokan. Ida Ibu nglintang alas gunung sapunika. Ida Anak Ibu, da pesan Déwa mamungut. Yén Ibu nak ngemang, lunga Déwa, pinaka nyarengin karyan aji. Nénten Ibu, duaning sampun gedeg pisan manah titiang pacang budal punika ka Jakarta. Jumahné rahina sané mangkin titiang budal, yén Ibu nénten icén titiang. Mangkin, mangkin, mangkin. Mangkin dumun. Sampun macerik-cerik kadi niki. Duaning pamargi utama jaga ngartiasang jagat Cokor Déwa ring jagat Japura. Yén mangkin mumuk Cokor Déwa, janten sampun ila-ila puniki pamargi. Apan mumuk kayun pianak pancung gelang, lakar tangkil sampun ajin Ida, sing gelah mapisalah, apan makelo sing taén budal, sing taén masih nyaksi, aji lawan biang, gelah lakar ngrastiti maruti pamrajan. Kéwala galah sing kami masih miwah rapinan baos, yén ada lingsir sama Yati. Nah, puniki antuk mangkin. Dadi kawecanan Cokor Déwa, mangda nénten puniki sangkan pamargi lepas cara Ida Hyang. Ngiring mangkin tangkil malih ring Ida Hyang Maha Yati. Ngiring pahayu déwasa sané jelék puniki mangda sida rahayu paripurna pamargi. Itu suara. Mangda titiang nganutin pikiran. Duaning wénten calon taman ati mangda titiang. Ya. Ngiring mangkin duaning sampun putus wacana duéné, ngiring mangkin dadaban sami sané jaga mamargi tangkil ring Nak Lingsir ring puri. mangkin ka puri. Nunas ica Ratu, mangda raja déwata déwati, pamimpinan Cokor Déwa. Icayang panugrahan ika mangkin Cokor Déwa. Ini, ini, mangkin ini.